E, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie nei haʻapurororaʻa, mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, e i niʻa hoʻi te tuhaʻa nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Mai tei mātauhia i terā mau mahana tātaʻitahi atoʻa, e heheuraʻa i te parau nā te Atua, nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē faʻatae atu nei au te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi tei reira ʻoutou faʻaroʻo noa mai ai, ʻia tauturu mai, e tāmahanahana mai te Atua ia tātou i roto i teie hora, i te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o tāna parau. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou i te pārahi ra i Raro Mataʻi mā, i te pae Tuamotu, tae noa atu i Nuʻuhiva mā, e ʻoutou atoʻa i te Tuhaʻa Pae mā. ʻIa maitaʻi tātou i roto i teie hora nei. E nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei, e te feiā atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, e te tahi pae ʻoutou i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, te teimaha o te maʻi e vai ra i niʻa i te tino, e ʻimiraʻa i te tauturu a te mau taote. ʻIa tāmahanahana atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, i roto i tō ʻoutou pārahiraʻa i reira. E te tāpaʻo aroha atoʻa ia ʻoutou, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite i te hau nō ʻō mai te Atua ra. Nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i teie tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. I rotopū ia tātou i te poʻipoʻi nei, tē vai nei ia te ʻorometua Noho ia, tei ʻāpiti mai nei nō te tuatāpaparaʻa. Nō, ʻia ora na te ʻorometua Noho, e māuruuru i te fārereiraʻa. ʻIa ora na taeaʻe Sam, māuruuru, māuruuru maitaʻi i te fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi. Roto i te mahana hopeʻa o te hepetoma, ʻia ora na te feiā faʻaroʻo mai nei, ʻāpeʻe mai nei tātou terā mahana i muri mai terā mahana, nō niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻia ʻite ra te reira o te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na atoʻa i te Atua, nō te fānaʻo tāna i hōroʻa ia tātou, te aho ora, te maitaʻi tāna i hōroʻa mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru. ʻOia, māuruuru roa, e mā te ʻore atoʻa e haʻamoʻe i te poʻipoʻi nei, te tuahine Valencia ia, tē haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. Nō reira, nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, e tauturu mai te Atua ia tātou, e nāna e tūrama i tō tātou ʻāʻau. E hou rā tātou e haʻamata ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e ʻōmua ia tātou nā roto i te pure. E te ʻorometua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe nō tō ʻoe here fāito ʻore ia mātou te taʻata nei. I vaiiho mai ai ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, parau nō te Pīpīria, ei tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite, ei haʻapiʻiraʻa ia mātou, ei aʻoatoʻaraʻa ia mātou, e faʻaʻite atoʻa mai ia mātou te taʻata nei tō mātou mau hapa, e ʻia nehenehe ʻia faʻatītīʻaifaro tō mātou haereʻa ʻia au tā ʻoe ra parau mau. Haʻamaitaʻi mai ia mātou tātaʻitahi, i roto i te pū nei, nō te vauvauraʻa i teie nei tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati, haʻamaitaʻi atoʻa mai te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa atoʻa, rātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa, e nā te Atua, pana o te Vārua Maitaʻi, e arataʻi ia mātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa. Tā mātou ia pure tāparu i te Atua, tāmā tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. Tāparu atu ia mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, ʻoia mau te ʻorometua, e hou tāua e hiʻo mai ai i te haʻapiʻiraʻa nō teie mahana nei, e te tahi ā faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou i te ʻāvaʻe e toru tā tātou i rātere mai nei, tei roto ia tā tātou tuatāpaparaʻa i te puta, i roto i te ʻEvaneria o Ietu Metia ʻo tā Ioane i pāpaʻi. E nō reira, terā hepetoma, terā hepetoma, ʻua hiʻo mai tātou i te mau parau atoʻa. Nō teie hepetoma tā tātou i rātere mai nei, te iva raʻi o te hepetoma, i roto i teie nō ʻāvaʻe e toru i haerehia mai. Te tumu parau i hōroʻahia mai nō tātou, nō te hepetoma nei, ʻoia hoʻi te puna o te ora. E te ʻīrava tāmau arataʻiraʻa nō tō tātou tuatāpaparaʻa, te hepetoma tāʻatoʻa, terā ia i roto i te Ioane i te pene 14, e te ʻīrava 6 ā, tē nā ʻō ra ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora, ʻaore roa e taʻata e tae i tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. Nō reira, terā ia te ʻorometua nō te ʻōmuaraʻa, e nehenehe ānei ʻoe ʻia faʻahaʻamanaʻo mai te mau tumu parau, ʻaore rā te mau ʻohipa i tuatāpapahia mai, mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma. Māuruuru. Māuruuru taeaʻe Sam. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma, nō te mea ʻua tae tātou i te mahana hopeʻa, e review ia tātou i te mau tumu parau rarahi tā tātou i tuatāpapa mai, mai te monirē mai ā, e tae mai ai i te poʻipoʻi Faraire. ʻIa hiʻo maitaʻi na tātou i roto i te mau manaʻo, ʻia au paʻi te upoʻo parau ē te puna o te ora, e ʻia au i te hiʻoraʻa a Ioane, ʻia au i tāna pāpaʻiraʻa, tē faʻahoʻi ra hoʻi ʻōna i te nūnaʻa ʻĀti Iuta, i niʻa iho ia Ietu. ʻĀmene. Faʻahoʻi te taʻata i niʻa ia Ietu, mai te mea ra, ʻo ʻoia te puna o te ora. E te tumu teie haʻapiʻiraʻa tāpati hōroʻa-atoʻa-hia mai ai nō tātou i teie mahana, nō te faʻahaʻamanaʻo noa ra ia ia tātou ē, e au atoʻa tātou ʻia ʻite, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi ē, ʻia ʻore tātou ʻia topa atoʻa i roto i terā huru feruriraʻa ē, e haʻapae i te puna o te ora, ʻaore rā e faʻaruʻe ʻē i te parau nō te puna nō te ora. E hau atu ai te reira atoʻa, e nāhea tātou ʻia haere atu ʻia tauturu i te feiā tei topa i roto i te reira huru hiʻoraʻa, ʻaore rā tei topa i roto i te reira huru manaʻoraʻa. I roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto hoʻi ia te parau i te Ioane te pene 14. Hou ʻo Ietu ʻa peʻe mai nei i te rāʻau tārava i Kalivari. Tē faʻaitoito maitaʻi ra Ietu i te ʻāʻau o tāna mau pipi. Nō te mea hou te tātauro e tae mai ai, pinepine Ietu i te faʻaitoito i tō rātou ʻāʻau, i te parau ia rātou ē, ʻāreʻa ʻia tāʻirihia te tiaʻi, e purara ʻē te nana māmoe. Teie nei, ʻua tae te hora, e au te reira ʻohipa ʻia tupu. ʻUa faʻaara noa na Ietu, ʻua parau noa na Ietu, e ʻua ʻite tāua ē, e rave rahi te mau manaʻo e maʻiti mai ē mai iā Petero ra ē, ʻo vai te tiʻa e rave mai te reira ʻohipa i niʻa iā ʻoe. Eʻita te reira ʻohipa e tupu i niʻa iho iā ʻoe. Teie nei, ʻua parau ra Ietu ē, e au ʻia tupu te parau i pāpaʻihia. ʻIa hope te mau parau atoʻa nōʻu i te faʻatupuhia. ʻIa au tā te pāpaʻi taramo, ʻia au te ture a Mōte, e au te reira mau parau ʻia tupu. Nō te aha, nō te mea, te ʻōpuaraʻa te reira nō te faʻaora i tō te ao. ʻIa tae ra i teie taime i parau ai ē Ietu i te parau, vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Te ui e parau mai roto mai, ʻaita paʻi mātou i ʻite i te reira. E ʻia hiʻo mai tāua i roto i terā ʻīrava, i roto i te Ioane pene 14, terā vāhi nā ʻō ra ē, ʻāreʻa e haere au e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. ʻEre. ʻIa hiʻo na tāua i te nātura o te mau pipi i te reira taime, ʻaita tō rātou huru i tauihia. ʻUa fāriuhia tō rātou ʻāʻau, tō rātou rā huru, ʻaita i tauihia atu ra. Tē vai noa ra hoʻi te parau nō te nātura taʻata, tē vai noa ra terā nātura e ʻōpua, e tāhoʻo, ʻaore e manaʻo ʻino, e tē vai atu ra te huru taʻata te reira. Teie nei, i nā ʻō ai Ietu ē, e haere au e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Tē vai ra rā hōʻē haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa i roto i te reira parau nō tātou atoʻa i teie poʻipoʻi. Tē ʻite ra paʻi tātou ē, ʻia haere Ietu i niʻa i te raʻi, nō te faʻaineine i te pārahiraʻa, e ui ia tāua ē, ʻaita rānei te reira mau pārahiraʻa i ineine atu ra. I parau ia tāua i teie poʻipoʻi, ʻoia. ʻUa hau te 2000 matahiti teie nei te parau i te vaiihoraʻahia mai, e tē tiʻaturi nei au ē, ʻua ineine hope te reira. Teie rā, i roto i te manaʻo tā Ietu i hinaʻaro ra e parau ē, e haere ia e faʻaineine, tē vai ra atoʻa ra terā manaʻo e vai ra i roto ia Ietu ē, ʻia faʻaineine atoʻa te mau pipi i te hāmani i te aha. Faʻaitoito i te hāmani, ʻaore rā te faʻaau i tō rātou ra, ʻia hoʻi mai te huru e te hōhoʻa o te Atua i niʻa ia rātou. E te reira te mea e ʻite ai tāua i ʻō nei ē, ʻua rau te ʻēʻa, i parau ai Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa. ʻEre, te manaʻo ia tā tātou i tuatāpapa ai te mau reira, tē ʻite ra tātou ē, pārahi noa ai te mau pipi i pīhaʻi iho ia Ietu, ʻua manaʻo ra rātou ē, tē vai ra te hōʻē purōmu, tē vai ra te hōʻē ʻēʻa, nō te haere i te Metua ra. E tē faʻahaʻamanaʻo mai nei Ietu ē, ʻaita, ʻaita te reira ʻēʻa, ʻo vau te reira ʻēʻa. ʻIa parau na ʻōna ʻo vau, faʻahaʻamanaʻo mai ra te reira ia tātou i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera i tō rātou pārahiraʻa i ʻAifiti i roto i terā 430 matahiti. I ui mai ai Mōte i te Atua, e ʻia parau noa mai rātou ē, ʻo vai te iʻoa o terā Atua, e pāhono atu ʻoe ē, nā te vai nei, ʻo vau e vai nei i tono mai ia ʻoutou na. Terā tiʻaraʻa vau, e tē haʻapāpū mai ra te Pīpīria ia tātou ē, i roto i te 10 ʻaore ē, Exodo pene 20, ʻua parau atoʻa mai ra te Atua ra ʻo Iehova i te Atua ra mau parau nā ʻō mai ra, ʻo vau tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova. Terā ia tōna auraʻa, tē hinaʻaro noa ra Ietu, faʻahaʻamanaʻo i te mau pipi ʻa tahi. ʻAita e tauatini ʻaore e toru e maha e purōmu, ʻēʻa aʻe nō te haere i te Metua ra, mea nā roto iāna nā mua roa. ʻEre, mea nā roto iāna. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua haʻapāpū atoʻa mai te reira ia tātou ē, mai Parau tāua ē, mai roto i te poieteraʻa, tē vai anoano noa ra, tē vai ra te pōiri taʻotaʻo i roto i teie ao tō tātou, ʻua haere mai te Vārua o te Atua, e ʻua faʻaʻārepurepu ihora, e ʻua parau atu ra ʻoia ē, māramarama, e māramarama ihora. E hiʻo tāua i roto i te Ioane i te pene 1, tē parau ra hoʻi te Pīpīria ē, taua māramarama ra tō te taʻata ʻia ora. E hiʻo mai teie nei tāua i roto i te reira parau, mai roto i te poieteraʻa, ʻua pūʻohuhia te pōiri i te māramarama, ʻua pūʻohu atoʻahia te ʻāʻau o te taʻata i te aroha o te Atua. E reira ia tāua i ʻite ai ē, te manaʻo o Ioane ʻia pāpaʻi ʻōna i te huru parauraʻa, nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i teie mahana ē, te hinaʻaro rahi o te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe, te tumu nō te ora, e te faʻaoti, e te māramarama o teie nei ao. ʻIa parau-anaʻe-hia ē, ʻo Ietu, ʻo ʻoia te tīaʻi māmoe, ʻo Ietu, ʻo ʻoia te pane, ʻo Ietu, ʻo ʻoia, parau tātou ai ē, te rāveʻa hōʻē roa, nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia ē, ʻua ineine te Atua i te haʻapaʻo, e te ʻāpeʻe ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa. ʻUa ineine Ietu i te haere mai e tauturu ia tātou, noa atu te fāito o te mau fifi, e te mau tāmataraʻa pūai, tā tātou e fārerei nei i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa hinaʻaro teie manaʻo e haʻapāpū ia tātou i te poʻipoʻi ē, tē ora mau nei tō tātou Fatu. ʻOia i te vairaʻa e a muri noa atu. E ʻia haere mai tāua i muri iho mai, i roto i te tauʻaraʻa parau tā Ietu e tāna mau pipi, tē vai ra te faʻaʻamuraʻa temeio nā mua roa. I roto i terā faʻaʻamu temeio ra ʻua ʻāpeʻe mai rātou. E ʻua tupu atoʻa te ʻaimārōraʻa i roto i te mau ʻāti Iuta, i roto i te parau tā Ietu e parau ra ē, e ʻamu mau ʻoutou i tōʻu tino, e inu mau ʻoutou i tōʻu toto. I roto i te reira tauʻaraʻa parau tā rātou, ʻua parau atoʻa Ietu i te reira parau i tāna mau pipi. Terā 12, terā 70. 70. E aha atu e paʻi i te hia nei, tē nā ʻō ra ʻua faʻaruʻe mai te tahi pae. ʻAita i maraʻa ia rā, eʻita e maraʻa ia rātou, ʻia ora i terā oraraʻa ē, oraraʻa māuiui, oraraʻa peʻapeʻa, oraraʻa parau tāua ē, e oraraʻa autā nō te Metia. Hinaʻaro rātou i te hōʻē Metia, hinaʻaro rātou i te hōʻē Fatu, hōʻē rā Fatu, parau tāua ē, ʻaita e māuiui tō roto, ʻaita e autāraʻa, ʻaita e pohe tō roto. Te reira te Metia tā rātou e tīaʻi ra. ʻIa au ia i tō rātou hinaʻaro. ʻIa au i tō rātou hinaʻaro, pāpū maitaʻi te reira. Terā rā, i te haʻapiʻi noa mai ra te parau nā te Atua ia tātou, nā roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi ē, te Metia tā Ietu e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou nā mua roa, terā ia Metia ʻo tei māuiui. Terā Metia ʻo tei ʻoto, terā Metia ʻo tei poʻia, terā Metia ʻo tei poʻia, terā Metia ʻo tei ora i te oraraʻa o te taʻata nei. Te reira te Metia tā Ietu e hinaʻaro ra ʻia ora tātou nā mua roa i teie mahana. ʻAita rā i maraʻa i te tahi pae i te fāriʻi i te reira. ʻĀreʻa nō te tahi pae ra rā, ʻua roaʻa ia ia rātou te fāriʻi i te reira i roto i tō rātou oraraʻa. I pāhono atu, i parau atu e Ietu ē, e ʻoutou, faʻaruʻe atoʻa rānei ʻoutou iāʻu? Muri mai te reira, pāhono mai ra Petero ē, e haere atu mātou ia vai ra? Tei iā ʻoe ra hoʻi te parau nō te ora mure ʻore. Teie ora mure ʻore, e ʻere terā ora mure ʻore mā te ʻore ʻatuʻatu. E ʻere terā ora mure ʻore ē, mea vaiiho noa mai terā. Faʻaorahia vau e Ietu nei te tātauro, haʻapaʻo ai tōʻu hinaʻaro i teie nei. ʻAita, e au tātou e pāpū maitaʻi i terā vāhi ē, ʻia parauhia te parau nō te ora mure ʻore i ʻō nei, ʻaita faʻahou tātou i roto. Hōʻē noa, ʻaita faʻahou tātou. ʻO vai terā i roto mai? ʻO Ietu. E te reira te manaʻo tā tātou e au ʻia tāpeʻa mai i roto i te reira tuhaʻa. E ʻia haere na mai tāua i roto i te tuhaʻa o te mahana piti, parau nō te faʻaroʻo e te fānauraʻa ʻāpī. I roto i te mau ʻāʻamu tā tātou e taiʻo nei i roto i te Pīpīria, i roto i te mau faʻahiʻoraʻa tā te parau nā te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai nei ia tātou, e tūraʻi te reira ia tātou ʻia fānau i te fānauraʻa ʻāpī. Maoti te parau i pāpaʻihia, i ʻite ai tātou ē, tē vai ra te hōʻē Metia, ʻo Ietu tōna iʻoa, tei haere mai e ʻimi, e tātāʻī i te parau o te hara, e haere atoʻa mai e faʻahau i te taʻata e te Atua. ʻUa haere mai ʻoia e faʻaora, e ʻimi e faʻaora i te moʻe. ʻUa haere mai ʻoia e ʻimi i te rāveʻa nō te haʻamau i te tōtōāraʻa i te ʻohipa a te ʻenemi. E nā vai te reira mau parau i faʻaō mai i roto i tō tātou feruriraʻa? ʻO vai te tumu e nehenehe tātou e tiʻaturi i te reira mau parau? Nō hea mai te reira mau parau i te haereraʻa mai, nō roto i te parau a te Atua. E nō te reira tātou e faʻaitoitohia ai, ʻia taiʻo, ʻia taiʻo i te parau a te Atua. Te parau a te Atua, mai tā Tāvita e parau i te Taramo 119 i te ʻīrava 105, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, tiʻa ra mai tōʻu nei mau haereʻa. E rāmepa te parau a te Atua. E mea faufaʻa nō tātou i ʻite atoʻa i roto i te Mātaio pene 25, i te parau nā paretene 10. Te fā o te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, mea faufaʻa atoʻa te hinu o te Vārua Maitaʻi. E mea faufaʻa atoʻa te reira parau, nō te mea tē aha ra rātou, tē nā ʻō ra te Pīpīria, tē tīaʻi ra rātou i te tāne faʻaipoipo ʻāpī. E parau vau ē, te faʻaotiraʻa o tā tātou taiʻoraʻa i te parau a te Atua, ʻo Ietu Metia. ʻItehia Ietu. ʻIa ʻitehia Ietu, e hau atu ai te reira, te hoʻiraʻa mai hanahana o tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e parau ai ē, e rave mai tātou hōʻē tuhaʻa, vaiiho tātou hōʻē tuhaʻa. Haʻapae terā, e rave mai terā. ʻAore rā hāmani te tahi mau manaʻo, ʻaore rā ueue te feiā i roto i te tiʻaturiraʻa ē, ʻo teie mau ānei hoʻi tei parauhia, teie ānei hoʻi tei haʻapaʻohia, ʻaore rā nō tātou mau rā ānei teie mau parau, e ʻere ānei teie parau nō te ʻĀti Iuta? E, nō te mea te Atua ʻo Iehova nō te ʻĀti Iuta, tē vai ra iho ā tō tātou. E teie mahana tē pūai roa atu ra te reira huru hiʻoraʻa, te reira huru parauraʻa, pāpaʻiraʻa, e ʻua parau vau ē, ʻua faʻataʻa roa maitaʻihia te ʻāʻau o te taʻata i roto i te reira huru hiʻoraʻa i teie mahana. ʻAita te taʻata e taiʻo faʻahou ra i te parau nā te Atua. Faʻaroʻo noa. ʻAita e hōroʻa faʻahou i te taime nō te hiʻoraʻa ē, ʻua tano rānei te manaʻo e puto ra i tō rātou feruriraʻa. I reira tāua e ʻite ai i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati o te poʻipoʻi, tē faʻaʻitehia mai ra ia tātou ē, ʻaita e ʻēʻa e tua nō te haere i te Metua ra, mea nā roto ia Ietu. E mea nāhea tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, te oraraʻa pae tino. ʻUa haere atoʻa mai Ietu i roto, ʻua faʻaʻamu i te 5000 taʻata. Nehenehe atoʻa ʻōna e faʻaʻamu ia ʻoe. Nehenehe atoʻa ʻōna e haʻapaʻo ia ʻoe. Nehenehe atoʻa ʻōna e aha, e arataʻi ia ʻoe. Mea nāhea rā tō tātou ʻiteraʻa i te reira huru tupuraʻa ʻohipa, ʻaore rā te reira huru faʻaitoitoraʻa, mea nā roto mai i te parau i pāpaʻihia. E nō te reira te Roma i te pene 10 ʻīrava 17 e parau nā te ʻite maori e noaʻa ai te faʻaroʻo, e nō te faʻaroʻo e noaʻa ai te parau a te Atua. Terā ia tōna auraʻa, maoti te parau a te Atua e tūraʻi ia tātou ʻia fānau noa pauroa te mahana. Teie fānauraʻa, teie fānauraʻa tāna e parau ia Nikodemo i roto i te Ioane i te pene 3. Terā tauiraʻa i roto i te pae o te feruriraʻa, te tauiraʻa i tā ʻoe hiʻoraʻa. E nā vai faʻaʻite ia ʻoe teie mau ʻohipa i te tupuraʻa, e mea nā ʻō te tupuraʻa, mea nā roto i te parau a te Atua. Nā vai rā e tūraʻi ia ʻoe ʻia tiʻaturi i te parau a te Atua, mea nā roto ia i te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo o Ietu. Te reira te faʻaroʻo e tūraʻi ia tātou ʻia auraro. E nā roto i tō tātou auraroraʻa, e tūraʻi te reira ia tātou ʻia faʻatupu i te tauiraʻa i roto i te pae o tō tātou feruriraʻa. E te vāhi ʻoaʻoa te reira i roto i te parau a te Atua. Te vāhi peʻapeʻa rā. ʻIa haere mai tāua i roto i te tā tāua i tuatāpapa iho nei i te mahana i topa aʻe nei. Tē ʻite ra tāua ē, ā, tē vai ra te pātoʻi. Tē vai ra te pātoʻi. Tē vai ra te feiā ʻaita rātou i fāriʻi. E parau peʻapeʻa te reira, nō te mea ʻia hiʻo Ietu ia Ierutarema i roto i te hora hopeʻa o tōna oraraʻa. Tē faʻahiti ra te Pīpīria i te reira parau. E taiʻo tāua i te reira parau i roto i te Mataio. Mataio. Pene 23. I roto i te Mataio, pene 23. E te mau ʻīrava pae hopeʻa. ʻĪrava 37. Tē nā ʻō ra ē, 37, Mataio, pene 23, ʻīrava 37. ʻA tae hoʻi ʻoe e Ierutarema ē, e Ierutarema, ʻo tei taparahi i te mau perofeta, e pehi hoʻi i te ʻōfaʻi i te feiā i tonohia atu ia ʻoe na. E rave rahi tōʻu haʻaputuraʻa i tō tamariʻi, mai te moa e haʻaputu i tōna fanauʻa i raro aʻe i tōna pererau, ʻaita rā i tiʻa ia ʻoutou. Tē hiʻo noa ra Ietu, mātaʻitaʻi noa Ietu i teie ʻoire tōna. Tē ʻite ra rā ʻōna ē, ʻaita hōʻē noa o rātou e hinaʻaro i te fāriʻi iāna ei Metia, ʻaita rātou e fāriʻi ʻo ʻoia aʻe te puna o te ora. ʻUa fāriʻi ā ia te vahine Tamaria, ʻo ʻoia te puna o te ora. Fāriʻi ā ia. Pae pope. E. Ia tō, ʻua fāriʻi ʻoia. Fāriʻi. Te vahine Maria Matatara, fāriʻi atoʻa. ʻIa hiʻo anaʻe rā tāua i ʻō nei, e aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa atoʻa mai i ʻō nei, nō te faʻaʻite noa paʻi ia tātou i te poʻipoʻi ē, ʻua vaiiho te Atua i te māʻitiraʻa i te taʻata tātaʻitahi. Tiʻamā tōna. Hou rā ʻoia e vaiiho ai i te tiʻamāraʻa, tuʻu mai hoʻi ʻōna i tāna e manaʻo ra nō ʻoe. Faʻarahia. Vaiiho mai hoʻi ʻōna i te mea maitaʻi nō ʻoe. Muri mai i te reira, nā ʻoe e māʻiti. Fāriʻi ānei ʻoe i terā, haʻafaufaʻa ānei ʻoe i terā, haʻahoroʻa ānei ʻoe i te rē i niʻa i terā, māʻiti ānei ʻoe e tuʻu i tō ʻoe parau, tō ʻoe reo i roto i terā, ʻaore rā, manaʻo ʻē tō ʻoe. ʻIa hiʻo anaʻe rā tāua i roto i te manaʻo o te parau nā te Atua, e rave rahi, ʻo tei ʻore atu ai fāriʻi, mai tā te Pīpīria e parau ia tātou i roto i te Ioane i te pene 1, i ʻanaʻana noa mai ā te māramarama, ʻaita rā te pōiri fāriʻi, e te pōiri ʻō nei, e ʻere te pōiri ʻite ʻore, e pōiri fāriʻi ʻore. Fāriʻi ʻore. ʻUa ʻite noa ai terā, ʻaita rā atu, e hia rahi taʻata i teie mahana, parau tāua i roto i te faʻaroʻo Teretetiano, i roto i te haʻapaʻoraʻa Teretetiano, e hia rahi haʻapaʻoraʻa Teretetiano i teie mahana, te tiʻaturi ra i te Atua, te parau ra i te parau o te Atua. ʻIa tuatāpapa anaʻe rā tātou i te tahi mau tumu parau, tā te Pīpīria, tā te parau a te Atua e parau ia tātou, e au tātou atoʻa ʻia ora i niʻa i te reira mau haʻapiʻiraʻa, te faʻaea tā tāua e faʻaroʻo nei. Ā, e ʻere mea, ʻaita faʻahou te reira nō teie tau, ʻaita faʻahou te reira nō teie mahana, nō terā rā mau i muri atu, teie parau nō terā mau taʻata i terā tau. ʻIa taiʻo anaʻe rā tāua i te parau nā te Atua, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia, mea faʻauruhia mai e te Atua. Nō reira, ʻia parau na ʻo Ioane i ʻō nei, ʻua ʻanaʻana mai te māramarama, ʻua ʻanaʻana mai te aroha o te Atua. ʻUa haere roa mai paʻi te Atua e faʻaʻite, e tō Ietu haereraʻa mai i te ao nei, ʻua haere mai Ietu e faʻatītīʻaifaro, e tātāʻi i te hiʻoraʻa a te taʻata i mua i tōna parau, i mua i te parau o te Atua. ʻUa haere mai ʻōna i mua i te taʻata e faʻatītīʻaifaro i te reira. E ʻaita iho ā. E ʻere pauroa. ʻEre, terā rā, tē vaiiho ra rā tei ʻore i fāriʻi, ʻati ā paʻi. ʻUa vaiiho rā te Atua i te māʻiti. Māʻiti rā. I te taʻata tātaʻitahi, ʻia nehenehe rātou ʻia māʻiti i tā rātou māʻitiraʻa. I roto atoʻa i teie tuhaʻa, ʻua haʻapāpū atoʻa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou ē, te ʻāʻamu paʻi nō teie tomoraʻa i roto i te fenua Tanaana. Tē vai ra te mau manaʻo haʻaparuparu, tē vai ra te mau manaʻo haʻatopa mōrare, tē vai ra te mau manaʻo e parau mau haʻafeʻaʻa, parauraʻa e ʻere nō tātou, ʻaita tātou e vī i ʻō, e au tātou i te mea te vīvī i mua i terā mau taʻata rarahi i ʻō, 10 te hiʻoraʻa ia Taura, e ʻo Tāvita, e ʻo Toria. ʻEre, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te mau hiʻoraʻa, tē haʻapāpū noa mai ra ia tātou ē, ʻāreʻa ʻo Iosua e ʻo Tarepa. Tarepa. ʻO teie ia nau tino tei faʻaitoito maitaʻi i tō rātou ʻāʻau, parauraʻa ē ʻaita, nō tātou terā fenua, ʻua fafau, ʻua tapu te Atua nō tātou, tāpeʻa anaʻe i te reira parau. Nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻua fafau mai Ietu ia tātou te hōʻē raʻi ʻāpī, te hōʻē fenua ʻāpī, tē vai mau ra hoʻi te parau i reira. E ʻo hou rā tātou e tae i ʻō, e fārerei atoʻa tātou i te mau Toria, fārerei atoʻa tātou i te mau taʻata rarahi, tē haere mai paha e haʻamehameha ia tātou, haʻatopa paha i te mōrare. ʻOre ia tātou e ʻanaʻanatae faʻahou, e te tāmau i te haere i roto i tō tātou oraraʻa. Te manaʻo tumu riʻi paʻi ia te reira i tāpeʻahia mai i roto i te hepetoma, te ʻiteraʻa tātou nā mua roa ē, ʻaita e ʻēʻa e tua, ʻo Ietu te ʻēʻa. E ʻia parauhia ʻo Ietu te ʻēʻa, e ʻere terā taʻata. Te parau ra, ʻere? E ʻere paʻi terā taʻata, e terā parau tei riro mai ei taʻata. E ʻia hiʻo anaʻe tāua i roto i teie manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻaitoito ia tātou, e au tātou ʻia ora i terā taʻata. E ora i tāna mau parau i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te mea, tē vai ra hoʻi tā tātou parau, tē vai ra hoʻi tō tātou huru taʻata. E tā te haʻapiʻiraʻa tāpati ra, tā te parau a te Atua e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, e ora tātou i terā taʻata ia Ietu, i roto ia tātou, e nāhea tātou i te oraraʻa iāna, mea nā roto ia i te oraraʻa i tāna parau. Nō te reira Ietu e parau ai, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. I roto i te reira faito, ʻua haʻapāpū atoʻa mai ʻoia ē, ʻua ineine ʻoia i te aha, ʻua ineine ʻoia i te haʻapaʻo i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E mea faufaʻa nō tātou ʻia ʻatuʻatu i te parau nō tō tātou ora mure ʻore. E ʻere paʻi mai te huero maitaʻi, e ʻere hue noa hia i te ʻaihere, tiʻaturi ai tātou ē nāna noa hoʻi e tupu mai, ʻaita. Mea tupu ʻōhie hoʻi ia te ʻaihere i te huero maitaʻi. ʻO nei rā rā, ʻia parau na Ietu ē, tei iāʻu te ora mure ʻore. Nō te faʻaʻite noa ia tāua ē, noa atu ā ia e fāriʻi ʻoe iāna e arataʻi i tō ʻoe oraraʻa, e ʻia tae i te hopeʻa e faʻatiʻa mai ʻōna iā ʻoe. Terā tōna auraʻa, e faʻatiʻa te Atua i te tahi mau taime atoʻa, ʻia nā roto ʻoe i te pehe o te maru pohe. Faʻatiʻa atoʻa te Atua iā ʻoe, ʻia nā reira atoʻa, nō te ʻite atoʻa ra i te fāito o tō ʻoe here, e tō ʻoe maitaʻi, i niʻa iho i te mea o tāna e tīaʻi mai ra. E, mai tā tāua atu, tā te ʻīrava atoʻa e faʻahiti ra i Mōte paʻi e arataʻi ra paʻi nō Iosua rāua ʻo Tarepa. ʻO rāua tei hōroʻa mai i te parau faʻaitoitoraʻa. E ʻo rāua tei tae i Tanaana, i te fenua. ʻĀreʻa te tahi pae tē ʻore fāriʻi, ʻaita tāpae. Te feiā e fānauhia i ʻAifiti, ʻo rāua anaʻe tei tae. E tā rāua huaʻai, e te feiā i fānauhia i te mētēpara. E, i reira ia tāua i ʻite ai ē, te taʻata e mātau i te faʻaitoito. Te taʻata e mātau i te hōroʻa i te mau parau faʻaitoito. Tiʻaturi ra, mau taʻata tei tāmau i te tiʻaturi, mā te ʻore vaiiho i te huru taʻata e faʻatere i te ʻāʻau. E tāpaeraʻa maitaʻi tō te reira. E nō tātou paʻi te mahana, nō tātou i te mahana 10. I te reira ʻāpī. 10. 10 atoʻa i teie mahana, tā tātou atoʻa te reira faʻaitoitoraʻa i teie mahana, te feiā e faʻaroʻo mai ra, ʻāpeʻe atoʻa mai ra ia tātou, tē ʻite ra tātou i teie mahana ē, tē vai ra te hōʻē Tanaana i te ao, tei au ia tātou atoʻa ʻia faʻaitoito, ʻia faʻaitoito i roto i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha nō te mea ʻaita teie oraraʻa mure ʻore i roaʻa, ʻoia, tē toe ra rā ia tātou, te faʻaitoitoraʻa i niʻa iho ia tātou iho. Mau tāmauraʻa. E, te tāmau maitaʻiraʻa, e hau atu ai te reira, te ʻohiparaʻa paʻi, te vaiihoraʻa tātou i te Atua, ʻia tarai atoʻa ia tātou. Nō te reira tē vai ra, nō te reira ʻĪteraʻera i ʻāfaʻihia i te mētēpara, ʻaita ʻōna i ʻāfaʻi ʻāhorohia i Tanaana. ʻAita, e. Mea hōpoi nā mua i te mētēpara, te pāpetitoraʻa a Ietu, ʻāfaʻihia i te mētēpara nā mua. Nō te faʻaʻite paʻi ia tātou i teie mahana ē, e au tātou nā mua roa, ʻia ora, nā mua roa, ʻia faʻaitoito, ʻia fāriʻi, ʻia taraihia tātou i te parau nā te Atua, hou tātou e tomo ai i ō te Atua. Nō te mea e hiʻo na tātou i te ʻāmui ʻĪteraʻera, i roto i te mētēpara. ʻUa pāpetitohia rātou i te miti ʻuteʻute. ʻEre? E muri iho mai te reira, hou rātou e taʻahihia i Tanaana, ʻua nā roto rātou i te papa Ioritana. Teie nei tē ʻite ra ia tāua i ʻō nei ē, ʻaita e ravaʻi noa te haʻaparautiʻaraʻa, mea faufaʻa atoʻa te haʻamoʻaraʻa. Haʻamoʻaraʻa. Parau anaʻe te parau nō te haʻamoʻaraʻa, te faʻataʻa-ʻē-raʻa ia iā ʻoe, e te vaiihoraʻa i te parau a te Atua, ʻia tātāʻi iā ʻoe, ʻia arataʻi iā ʻoe, paraparau mai tō te Vārua o te Atua iā ʻoe, terā te tano ra, terā ʻaita e tano ra, terā e au ʻia vaiiho, terā e au ʻia haʻamaitaʻi, terā e au ʻia tāmau ā. E te reira oraraʻa, te reira te oraraʻa o tē parauhia ē, e ani te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi. Pauroa te mahana, e ani, e ani, e ani, e ani. Nō te aha, nō te mea, tē tūraʻi nei te ʻenemi ia tātou, ʻeiaha e ani. ʻIa parau anaʻe te Pīpīria, e ani hōroʻahia, e aha tā Tātani, e parau mai Tātani, ʻeiaha e ani, ʻia. Teie nei tē taʻa ra ia tāua ē, mea taʻa ʻē roa te parau a te Atua. ʻIa parau mai anaʻe te Atua ē, e ani mai hōroʻahia, nā ʻō mai ʻaita, ʻua hape. ʻIa rā, e noaʻa ia iā ʻoe. Tīpeʻe noa. Tīpeʻe noa ʻoe, roaʻa iā ʻoe. Nō te reira ia ʻĪteraʻera, hou ʻoia ʻāfaʻihia i Tanaana, nā mua nā roto i te mētēpara. Hou, haere atu ai. E au paʻi tō tātou oraraʻa ʻia faʻamētēparahia. ʻIa haʻamētēparahia hou, haere atu ai i roto i te reira vāhi. Voilà. Te reira i te mau manaʻo rarahi, e tae mai e tāua i te poʻipoʻi, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te poʻipoʻi. Parau ia nō te faʻautuʻaraʻa. E pāpū maitaʻi. Parau nō te faʻautuʻaraʻa. Nā vai paʻi e faʻautuʻa? Mea pinepine ʻoe te mea faʻaroʻo tātou ē nā te Atua e faʻautuʻa ra. E te parau nei au te poʻipoʻi ē, ʻia taiʻo i te parau nā te Atua. Te parau ra ʻo Pauro i te Roma, i roto i te Taratia i te pene 6. E taiʻo tātou i terā ʻīrava. Nō te faʻaʻite ra ia tātou i te poʻipoʻi. Nā vai paʻi te faʻautuʻa. Taratia i te pene 6. Tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria, i te ʻīrava 7. ʻEiaha e vare, e ʻore te Atua e noaʻa i te haʻavare. ʻO tā te taʻata e ueue ra, ʻo tāna ia ia e ʻoʻoti mai. Mea māramarama mai te parau nā te Atua. Te taʻata e pātoʻi atu iāna, ʻere? Te taʻata paʻi ʻore e fāriʻi ia Ietu. E aha ia te hotu e roaʻa mai? E pohe hoʻi. Mea ʻino hoʻi. Nō te mea, ʻua tātara paʻi ʻoe i te puna o te ora, ʻua tātara ʻoe i te taʻata tei iāna te ora. ʻUa haʻapaehia. ʻUa haʻapaehia nā ʻoe i te hiti. Nō te reira i roto i te puta ʻOhipa i te pene 4 e parau, ʻaore roa iʻoa e ora ia vetahi ʻē. ʻAita atu iʻoa i raro aʻe i te, e ora ai te taʻata nei. Te iʻoa anaʻe o Ietu. ʻAita atu iʻoa. ʻAita atu parau tātou ē, ʻaita atu e rāveʻa e tua nō tātou, nō te pārahi i roto i te pātireia o te Atua, e au tātou ʻia fāriʻi ia Ietu, ʻia ora i tōna mau māuiui, ʻia ora i tāna mau haʻapiʻiraʻa, e hau atu ā te reira, ʻia riro tāna mau haʻapiʻiraʻa mai te hōʻē mata piti, nō te tarai ia tātou. ʻIa nehenehe tō tātou huru, ʻia riro mai tōna atoʻa ra, e ʻia nehenehe tātou ʻia ineine hope roa nō taua mahana rahi ra. E ʻia hiʻo na vau i roto i te ʻīrava mea pāpū maitaʻi ē, ʻia parau te Pīpīria i ʻō nei te parau nō te faʻautuʻaraʻa. Terā ia tōna auraʻa, nā ʻoe i ʻimi, ʻua faʻaoti ʻoe mai terā, tā ʻoe i ueue, ʻo ʻoti iho ā ʻoe. Faʻaoti vau e vaiiho ia Ietu i te hiti, faʻaoti au e pātoʻi ia Ietu, e aha te hotu e roaʻa mai? Maoti rā ʻo te pohe. Pohe. Mea pāpū maitaʻi. Mea pāpū maitaʻi. Mai te peu ra e fāriʻi vau ia Ietu, e ʻatuʻatu vau i tāʻu faʻaotiraʻa, e ʻatuʻatu vau i tāʻu ʻaifeheraʻa e ʻo Ietu. Mea pāpū maitaʻi ia ē, tē tīaʻi mai ra te raʻi, tē tīaʻi mai ra te tau mure ʻore ia ʻoe. Terā ia tōna auraʻa, mea pāpū maitaʻi te parau a te Atua, te faʻautuʻaraʻa, e haere noa mai te haʻavāraʻa a te Atua, e tau noa mai te haʻavāraʻa a te Atua, i niʻa iho i tā ʻoe i māʻiti, i niʻa iho i tā ʻoe i faʻaoti. Hope mai te Atua i tāna fāito haʻavā, i mua ia ʻoe, e ui mai ai ia ʻoe, terā, tei hea ʻoe terā. Fāitohia atu ai. Tei hea ʻoe i te vai ra. Tei hea ʻoe i te vai ra. I reira ʻoe fāitohia mai ai. Nā ʻoe hoʻi i ʻimi ʻore ʻoe e ō i te pātireia. Nō te mea te pātireia, ʻua matara ʻē na. E tē vai maheu noa nei. E tē vai maheu noa na te ʻōpani tae mai i teie mahana. E tē piʻi noa atoʻa mai ra te Atua. Tē haʻapāpū ra atoʻa ra paʻi Ietu hōʻē taime i te Tūruta ē, e faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa pirihaʻo. Terā ia tōna auraʻa, ʻaita atoʻa te Pīpīria e tāhuna ia tātou. Mea nehenehe te pātireia, vāhi ʻoaʻoa terā vāhi, vāhi parau tātou, vāhi au, vāhi hau terā vāhi, vāhi maitaʻi roa aʻe terā, terā rā, nō te tāpae i ʻō, e faʻaitoito. Tē nā reira mai terā te Pīpīria i te Tūruta i te pene 13, e taiʻo tātou i te reira ʻīrava, nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻua maheu nā roto i te toto o Ietu, teie nei rā, mea faufaʻa atoʻa nō tātou, ʻia rave i te tahi mau faʻaotiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Ruta, pene 13, ʻīrava 22, e ʻīrava 24. Haere atu ra ʻoia i Ierutarema, nā roto i te mau ʻoire, e te mau ʻoire riʻi i te haʻapiʻi haereraʻa atu. ʻUa parau mai ra te hōʻē taʻata iāna, e te Fatu, e iti ānei te ora? ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, e faʻaitoito hua i te tomo nā te ʻūputa pirihaʻo. E faʻaʻite atu hoʻi au ia ʻoutou, e rave rahi te tāmata noa i te tomo i reira, e ʻore roa rā e ō. Terā tōna auraʻa, e ʻere mai te mea rā e ʻua tītiʻahia e Ietu. ʻAita i tītiʻahia aʻenei. E, ʻaita Ietu i tītiʻa. E ʻere atoʻa nā Ietu e tītiʻa. Nā ʻoe iho, nā ʻoe iho, i roto i tā ʻoe faʻaotiraʻa, i roto i tā ʻoe māʻitiraʻa, e peʻe atu ai ʻoe i te vāhi tā ʻoe hinaʻaro. Mea pāpū maitaʻi, ʻeiaha paʻi tātou e manaʻo, ʻeiaha tātou e hāmani i te manaʻo ē, nā Ietu e tītiʻa. ʻAita, nā ʻoe hoʻi ʻoe i haʻapuʻa niho, e nā ʻoe noa hoʻi ʻoe e haʻamāmoe. Nā ʻoe noa hoʻi ʻoe e faʻatītania, nā ʻoe noa hoʻi ʻoe e faʻariro ei tītona. Haere noa mai Ietu e hiʻo ē, i te hia pae ʻoe, nā, i te hia pupu ʻoe i te vairaʻa. E aha te hotu e hōroʻahia mai. E, i niʻa iho i terā, i reira Ietu e tau ai. Mai tōna hinaʻaro, ʻia māmoe ʻoe, ʻeiaha ʻoe i puʻa niho. ʻIa tītona ʻoe, ʻeiaha ʻoe i tītania. Nō te mea rā te faʻaotiraʻa hopeʻa, tei roto i tō ʻoe rima, tei roto i tōʻu rima. Nāʻu atoʻa ra e haʻapāpū ē, ʻaita. ʻUa ʻite au ʻo vai te puna o te ora. ʻUa ʻite au ē ʻo vai te ʻēʻa. ʻUa ʻite au ē ʻo vai teie e haʻapaʻo nei iāʻu i roto i tōʻu oraraʻa. ʻUa ʻite au ē mea faufaʻa nōʻu ʻia ʻatuʻatu i tōʻu oraraʻa i roto i te Metia. E ʻua ʻite atoʻa vau ē, ʻia ʻore vau ʻia fāriʻi iā ʻoe, e ʻia arataʻi i tōʻu oraraʻa, e pairoti i tōʻu oraraʻa, mea pāpū maitaʻi ia ē, e topa mai ia te mea tāʻu i ʻimi. Te mea tāʻu i ani. Tā ʻoe ueue, tā ʻoe. Tā ʻoe ueue, tā ʻoe atoʻa ia e ʻoʻoti. E nō reira, mea pāpū maitaʻi ʻō nei, nō te tomo i te pātireia, nā ʻō ra paʻi Ietu i ʻō nei, faʻaitoito, e ʻūputa pirihaʻo terā. Tē vai ra ia te tautoʻoraʻa. Tē vai ra, e aha te roa te parau, tē vai ra te tautoʻoraʻa. Te ora mure ʻore, ʻua hōroʻahia mai, ʻua oti. Nā Ietu te reira e nehenehe e tātauro. Teie nei, terā ora mure ʻore, e terā oraraʻa tino tō ʻoe, terā huru ʻanimara tō ʻoe, eʻita paʻi rā ʻoe e ʻāfaro. Te tūʻati. E te tūʻati. Teie nei, terā oraraʻa taʻata tahito, e te oraraʻa o te pātereia, e ʻere hōʻē ā huru. Teie nei, ʻahani, e nehenehe nā te reira faito, e tomo noa mai terā. E ʻite ia Tātane e hurihia mai nā niʻa mai te raʻi. E, ʻae. E ʻite ia Tātane e hurihia mai. Nō te mea rā, e te oraraʻa o Tātane, e tāna peu e rave ra, ʻaita e tūʻati ra i te pātereia o te Atua, e tō te raʻi, tāorahia mai nei raro. E hōʻē ā huru atoʻa tātou i teie mahana. E tumu e nehenehe tātou e tomo atu i te pātereia o te Atua, ʻia faufaʻa ia tātou, ʻia aha, ʻia faʻaau i tō tātou oraraʻa e terā pātereia. ʻIa ʻore na, e haere tātou i niʻa i te raʻi, nā tātou e roaʻa mai te peu a Tātane. E tupu faʻahou te ʻōrureraʻa hau i niʻa i te raʻi. ʻAita e hinaʻaro faʻahou ia. ʻAita e hinaʻaro faʻahou ia terā. Te vāhi ʻoaʻoa rā, ʻua haʻapāpū paʻi te Pīpīria i te puta Nahuma. ʻIa tae anaʻe i te hopeʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, te ʻati rahi tupu nei i te tahito ra, e ʻore e tupu faʻahou ā. Mea pāpū maitaʻi ia te parau a te Atua ē, te ʻohipa i ravehia e Tātane i niʻa i te raʻi, eʻita te reira ʻohipa e tupu faʻahou. ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu, tānina-roa-hia i te auahi, ʻua oti tōna parau, nina-roa-hia, ʻua oti, ʻaita e ʻohipa faʻahou nō te ʻino, ʻohipa maitaʻi noa e tau mure ʻore terā e tīaʻi mai ra ia tātou. Nō reira, te manaʻo paʻi e vai ra i niʻa iho i teie parau i ʻō nei, ē? ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia ʻite, i roto i terā mau manaʻo, hinaʻarohia ra e faʻahaʻamanaʻo, i roto i te Ioane i te pene 3. Ioane pene 3. I te ʻīrava 18, ā? E, 18. E tae atu ra rā i te ʻīrava 16 nā mua, ā? I aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Ietu terā e parau ra ia Nikodemo, nā Ioane rā e pāpaʻi ra. Tei faʻaroʻo iāna ra, e ʻore ia e, nā ʻō ra mai iho mai ē, ʻaore hoʻi te Atua i tono mai tāna Tamaiti i te ao nei, e faʻahapa mai tō te ao. ʻIa ora rā tō te ao iāna. Terā te Tamaiti o te Atua. Tono ra mai Ietu i tāna Tamaiti i te ao nei, e ʻere nō te haere mai haʻavā i tō te ao. E ʻere atoʻa ra nō te haere mai tāpaʻo i te mate i mua i te ʻohipa ʻino a te taʻata. Hou rā ʻōna e parau ai i te ʻino o te taʻata, haere mai ʻōna e tātara nā mua i te taʻata mai roto mai tāna hara, i reira ʻōna e haʻamāramarama ai ē, te ʻohipa tā ʻoe i rave, e ʻere i te mea maitaʻi. E terā haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa terā nō tātou i teie mahana, ʻia tauturu anaʻe tātou i te hōʻē taʻata i roto i te hōʻē fifi. E aha tā tātou ʻohipa nā mua e rave? Haere tātou nā mua tāoraora parau iāna, haere tātou nā mua hōroʻa te tahi mau haʻapiʻiraʻa iāna, e, i te mea hoʻi, e ʻere terā tāna hinaʻaro mai ra i terā taime. Hōʻē taʻata ʻo tei pepe, ʻo tei māuiui, e ʻere te mau haʻapiʻiraʻa tāna hinaʻaro e faʻaroʻo mai, pēnei hinaʻaro ʻōna e faʻaroʻo iā ʻoe, ʻaore ʻia faʻaroʻo atu ʻoe iāna. ʻUa rave noa i terā taime, i muri mai, i reira ia ʻoe e tātara atu ai. Te ʻohipa ia tā Ietu hinaʻaro e parau i ʻō nei. E te ʻīrava 18, tei faʻaroʻo iāna ra, e ʻore ia e faʻahapahia. E tei ʻore i faʻaroʻo ra, ʻua faʻahapahia ia. ʻOia, ʻaore i faʻaroʻo i te iʻoa o te Tamaiti fānau tahi a te Atua ra. ʻĪrava 19, teie taua faʻahapa ra, ʻo te māramarama ʻua tae mai i te ao nei, e hinaʻaro aʻenei te taʻata i te pōiri, ʻaore i te māramarama, nō te mea, tē ʻino ra tā rātou parau. Parau anaʻe te parau, e parau terā nō te huru. ʻUa mai te mea ra i tō rātou feruriraʻa ē, e ʻere paʻi mea tano ē, ʻo Ietu, e ʻere paʻi Ietu. ʻAita e fāriʻi ra. E, ʻeiaha paʻi ʻinoʻino mai te manaʻo ā, e ʻere paʻi ʻo Ietu. ʻAita Ietu e pāhono ra i te mau tītauraʻa nō te hōʻē Metia. ʻAita Ietu e tītau mea e pāhono ra i te mau faʻanahoraʻa nō te hōʻē Atua. ʻIa hiʻo tātou iāna, tē parau mai nei ʻōna i te mau parau mai te mea ra ʻo ʻōna iho. E teie nei nō rātou, ʻaita rātou, mea nāhea, e aha te tumu? ʻUa ʻite hoʻi rā tāua i nā rāua era te parau o te faʻaroʻo. Parau nō te faʻaroʻo mea faufaʻa terā. I teie mahana, ʻia hiʻo tātou i te mau taʻata tiʻaturi ʻore i te Atua. E ani mai rātou ia tātou ē, e aha te mea tūraʻi ra ia ʻoutou, ʻia tiʻaturi tē vai ra te hōʻē Atua haʻapaʻo, ʻaita hoʻi ʻoutou i ʻite ra. E hia rahi ra taʻata, tā te nā puta o te Pīpīria i te parahi. I hāmani i te toto. Mau parau haʻafeʻaʻaraʻa terā, mau parau haʻaparau. Nō tātou rā, e, te parau paʻi Pauro i te Korinetia ē, ʻāreʻa e haereʻa mata faʻaroʻo tō mātou, e ʻere i te mata tino nei. Terā ia tōna auraʻa, hinaʻaro anaʻe tātou e māramarama i te mau parau i pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, e au tātou ʻia hiʻo nā roto i te mata faʻaroʻo. Tātou nā ʻō ra, nā roto i te mata tiʻaturi, nā roto i te mata auraro, e nā roto i te mata peʻeraʻa i te reira mau parau. Noa atu e parau tātou i te Atua e te Fatu, ʻaita vau i ʻite i teie ʻohipa i tupu i terā mahana. Nā roto rā i tō ʻoe here, e nā roto i tōʻu faʻaroʻo iā ʻoe, e peʻe vau i te reira, e te tiʻaturi nei vau i te reira. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou. Haʻapiʻiraʻa rahi nō tātou. Mea faufaʻa te reira mau parau nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa, māuruuru, ʻorometua, te mau haʻamanaʻoraʻa, e te mau arataʻiraʻa tā te Atua e faʻaʻite ra mai tōna aroha, e tā tāua rā i ʻite atoʻa ra i roto i tō teie mahana nei, tē faʻaara atoʻa mai ra te Atua, ʻaore i peʻehia tōna hinaʻaro, tē vai ra te utuʻa tā te taʻata e fāriʻi mai nō te reira. Parau pāpū. Tē vai atoʻa ra terā ʻīrava i roto i te ʻīrava 21, tē hōroʻa-atoʻa-hia mai. Muri mai terā mau ʻīrava tā ʻoe e ʻō mai ra, te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, ʻo tei haʻapaʻo ra i te parau mau ra, e tae mai ai te māramarama, ʻia ʻitea-maitaʻi-hia ē, tē au ra tāna parau i te Atua. Nō reira, e au hoʻi te mau parau, te mau arataʻiraʻa tāʻatoʻa, ʻia tūʻati i te parau tā te Atua i hōroʻa mai. Te tumu ia te Vārua Maitaʻi e hōroʻahia mai. E, nā roto ia te Vārua Maitaʻi nō te haʻamāramaramaraʻa. Nō te mea te parau, tē vai ra te parau i mua, te pāpaʻi tē vai ra i mua, e, tē vai ra te pāpaʻi i tōna vairaʻa. Teie nei rā, nō te taʻaraʻa e nō te māramaramaraʻa i te Vārua, e vai ra i muri i teie mau pāpaʻi, e hōroʻahia mai te Vārua Maitaʻi. Nō te tura mai tō tātou feruriraʻa. Tura mai tō tātou feruriraʻa, tō tātou ʻāʻau. I roto i te reira turamaraʻa, e turamaraʻa ia nō te tūraʻi ia tātou, ʻia faʻaautai tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau parau, e mā te parau ē, nā te Atua teie i parau mai. E ʻua ineine tātou i te ʻāpeʻe, nā roto i tō tātou faʻaroʻo ia Ietu Metia. Ietu, mea pāpū maitaʻi. Tē faʻaara atoʻa mai ra ʻo Pauro, i roto i te Efetia paʻi, pene 6. Efetia pene 6, e te ʻīrava 12, e haʻamata i te taiʻo. E nā ʻō ra, e ʻere hoʻi i te taʻata anaʻe ra tā tātou e tō nei, ʻo te feiā hau atoʻa ra, e te mana, e te mau tāvana o teie nei ao pōiri, e te mau vārua ʻiʻino i te reva nei. Nō reira, tē vai ra te mana o te Atua, te Vārua o te Atua, tē haʻapiʻi nei tātou te parau mau, ʻia au tā te Pīpīria e hōroʻa mai, e tē faʻaara atoʻa mai ra rā Pauro ē, tē vai atoʻa ra te mau vārua ʻiʻino, mau tiʻa mana, te tahi vārua rāpae mai, tē nehenehe e faʻaturori, e faʻahaʻehaʻa ē tā tātou faʻaotiraʻa, e tā tātou māʻitiraʻa. Nō reira, e tiʻa maitaʻi tātou ʻia vai ara. E nehenehe paʻi te Vārua o te Atua nei, te tahi mau taime, ʻaita paha tāʻu rahi ra, te mau vārua ʻiʻino e ʻohipa atoʻa ra. Nō reira te taʻata e vaiiho noa atoʻa ʻia peʻe noa, nō te mea nō te reira ao e mai te haere mai ra, fāriʻi noa i te reira. Mea pāpū mai terā, ʻua vaiiho mai paʻi te Atua tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Mea faʻaʻuruhia mai te Atua, e ʻua fafau atoʻa mai i roto i te pāpaʻiraʻa, e i roto i te ʻEvaneria atoʻa a Ioane, te parau nō te Vārua faʻaʻo, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi. Tē au ia tātou ʻia faʻaroʻo, e ʻia fāriʻi, e faʻaroʻo tāna mau aʻoraʻa, e tāna huru arataʻiraʻa ia tātou i te parau mau a te Atua. ʻAita rā, te tahi vārua ʻiʻino ia, vārua temoni ia, terā e arataʻi atoʻa ra i tāna arataʻiraʻa. Mea pāpū maitaʻi ē, te vāhi tei reira te Atua, tei reira atoʻa Tātani. Mea pāpū maitaʻi, te vāhi tei reira te Vārua Maitaʻi, tei reira atoʻa te vārua o Tātani. Terā ʻo Pauro e faʻahaʻamanaʻo ai ē, ʻāhani ʻaita te vārua o Tātani, ʻāhani ʻaita ʻo Tātani, ʻaita e ʻaroraʻa. ʻAita e ʻaroraʻa. Nō te mea rā tē vai ra ʻo Tātani, tē vai ra te ʻenemi o te Atua, te ʻenemi hopeʻa, e mai te peu tē vai ra ʻōna, e nā te reira e faʻaʻite tātou ē, te oraraʻa teretetiano, e oraraʻa ʻaro terā. E ʻere te oraraʻa ʻōhie. E ʻere te oraraʻa ʻōhie, e ʻeiaha atoʻa rā tātou e vaiiho paʻi terā tiʻaturiraʻa ē, parau mau, tē tiʻaturi nei tātou ē, tē vai ra, tē vai ra te mau mana temoni, tē vai ra te mau mana nō te ao ʻārevareva, tē vai ra ʻōna, ʻaita tātou e nehenehe e parau ē ʻaita. ʻAita. E au rā tātou ʻia tiʻaturi ē, te feiā e fāriʻi ia Ietu, ʻoia te puna e te tumu o tō rātou faʻaroʻo e tō rātou ora. Noa atu tē vai ra teie mau faʻanahoraʻa tā te mana tiaporo, tā te mana o Tātani e rave nei, ʻia ʻite maitaʻi tātou nā roto i te parau a te Atua, ʻua riro te reira mau mana, ʻua pau rātou. ʻUa faʻaea tō rātou parau. ʻUa oti tō rātou parau i te tārimahia nō te hopeʻa, nō te haʻavāraʻa hopeʻa. Tō Ietu manuia ra. Tō manuia Ietu ra. Nō reira, ʻeiaha tātou e taiā i te reira. ʻIa ʻite rā tātou ē tē vai ra te reira i roto i teie ao, ʻeiaha rā tātou e taiā i te reira. Nō te mea te taʻata e pārahi i roto ia Ietu, nā Ietu e ʻaro i nā Ietu e ʻaro nōna. E ʻua ineine Ietu i te tono mai tāna mau merahi, nō te tono, e nō te pāruru, nō te haʻapaʻo ia rātou. ʻEiaha paʻi te mana tēmoni, ʻia riro e faʻataiaraʻa, ʻaore rā haʻamehameha ia tātou. Tē parau ra ʻo Pauro, mea piti ia tātou ra te Atua, e tiʻa hoʻi tātou e mataʻu ia vai? Mataʻu ia tātou ia vai? ʻAita tātou e mataʻu ra, nō te mea, i te rahiraʻa o te taime e taiʻo anaʻe tātou i te parau nā te Atua, ʻia faʻaitoito anaʻe te Atua i tōna mau tāvini, tāna mau tamariʻi, teie tāna parau ra, ʻeiaha e mataʻu. ʻEiaha e mataʻu. ʻO vau tō ʻoe Atua. ʻO vau tō ʻoe tīaʻi. ʻO vau tō ʻoe pāruru. ʻEiaha ʻoe e mataʻu. Terā ia tōna auraʻa, mea faufaʻa hoʻi nō tātou ʻia hiroʻa ē, tē vai ra te mana tēmoni, ʻeiaha rā e haʻapeʻapeʻa. E peʻapeʻa ʻoe, haʻapeʻapeʻa ʻoe, mai paʻi ʻaita ʻoe i vaiiho ia Ietu i roto i tō ʻoe oraraʻa. Mai te peu ra ʻua vaiiho ʻoe ia Ietu i roto, ʻaita tātou e taiā ra i te reira. Nā Ietu ia. Nā Ietu e ʻaro nō tātou, e ʻua haʻapāpū hoʻi te Pīpīria i te Exodo pene 14, ʻīrava 14, e taiʻo tāua i te reira ʻīrava. Exodo. Exodo pene 14, i te ʻīrava 14. Teie taime tei mua rātou i te miti ʻuteʻute. Exodo pene 14, i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō nei te Pīpīria, nā Iehova hoʻi e ʻaro i tā ʻoutou tamaʻi, e pārahi noa ʻoutou. Teie nei te haʻapāpū noa mai ra te Pīpīria ia tātou ē, ʻaita tātou e taiā ra i te reira. E nō te reira, i roto i te ʻahu hana tamaʻi, tā Pauro e tātara i roto i te ʻEfetia, te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei ra, tei roto atoʻa te parau a te Atua. Mai te 1 mata 2. E te rau noa atu ā ia te tahi mau faʻanahoraʻa, tē vai ra te parau mau, tē vai ra te hau, tē vai ra te maitaʻi, tē vai ra te itoito, e tē vai atu ra. Te mau mauhaʻa te reira tā te Atua i hōroʻa, nō te hōʻē teretetiano, nō te hōʻē tamariʻi a te Atua, nō tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E te reira te mau fānaʻo, te mau rāveʻa i hōroʻahia mai, nō te ʻatuʻaturaʻa i tō ʻoe ora mure ʻore. Terā te mea ʻia haʻamoʻe. Mea ʻatuʻatu te reira ʻohipa. E ʻere mea tāora noa i roto i te repo, e nā atu, e nā ʻoe hoʻi e tupu mai, nō te mea e ora mure ʻore paʻi terā. ʻAita. E, mai te hōʻē nuʻu faʻahou. Nehenehe te ora mure ʻore riro mai pohe mure ʻore. Tei roto i tā ʻoe faʻaotiraʻa. I roto i tō ʻoe huru, i roto i tā ʻoe mau peu, nehenehe te reira ora mure ʻore tei hōroʻahia mai iā ʻoe ra, e taui ʻōna. Te mea riro mai ʻoe tamariʻi nā te Atua, e ʻere ʻoe e tamaiti nā vai. Tā Ioane e tātara ia tātou. Nō reira, e au tātou ʻia tūtonu i te hiʻo i niʻa iho iāna, ʻia ʻore tātou ʻia riro e mauhaʻa nā te ʻenemi. E faʻaʻohipa, e au ia tātou ʻia faʻaʻohipa tāmau i te mau mauhaʻa, ʻia paʻi tā ʻEfetia i te pene 6, te mau mauhaʻa tamaʻi atoʻa, e au tātou ʻia ʻatuʻatu tāmauhia. E mai te hiʻoraʻa tāʻu e hinaʻaro e rave, te hōʻē nuʻu faʻehau. E te punohi mai te mahana, te feiā ʻāpī, e ananahi paʻi e tuʻu atu i niʻa i te tahua tamaʻi. E au tō rātou ʻia faʻaineinehia, nā hea rā te faʻaʻohiparaʻa i te mau mauhaʻa, e nehenehe tai ʻia ʻaravihi tō. Nō reira, nō tātou atoʻa ia, e au te tuatāpaparaʻa tāmau, e taiʻoraʻa parau nā te Atua, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia haʻapiʻi, ʻia arataʻi ia tātou, nā hea rā te faʻaʻohiparaʻa i te reira mau mauhaʻa. ʻAita anaʻe, mai te peu e vaiiho noa tātou e taime ʻaroraʻa ra faʻaʻohipa ai, eʻita atoʻa ia e manuia. E nō reira, e haʻamāuruuru mai te haʻapiʻiraʻa tāpati, e hepetoma, ʻua hōroʻahia mai te mau faʻaitoitoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, e ʻaita atoʻa te Atua i huna ia tātou i te parau nō te haʻavāraʻa, nō te faʻautuʻaraʻa ʻia tae i te hopeʻa. Nō reira, ʻia ʻite atoʻa tātou teie nei rā, tē vai ra te utuʻa ʻia tae i te hopeʻa, e utuʻa maitaʻi ānei, nō te haʻapaʻo maitaʻi ia. Mai te peu e utuʻa ʻino ra, nō te haʻapaʻo ʻore ia. E ʻite ʻoe, i topa ai ʻoe i roto i te utuʻa ʻino, nā ʻoe iho. Nā ʻoe iho ia, tā ʻoe. Terā te mea e au i haʻapāpū mai te mua i te feiā e faʻaroʻo mai ra, e ʻāpeʻe mai ra ia tātou. Teie haʻavāraʻa, nō te mea terā ʻo te mea manaʻohia ra nā te Atua e faʻautuʻa, ʻaita. E ʻere te Atua tō te tumu. Haere noa mai te Atua e vaiiho mai te mea ʻo tā ʻoe i ʻimi. E ʻua faʻaara atu mai te Atua ia tātou, e aha te hopeʻa nō te haʻapaʻo maitaʻi, e aha te hopeʻa rā nō te ʻore haʻapaʻo, ʻua faʻaarahia mai. Nō te mea ʻia tae anaʻe i te hopeʻa te parau o te haʻavāraʻa atoʻa. Te mahana tē riro nei te haʻavāraʻa e parau haʻamehameharaʻa i te tahi pae. Te feiā ra i roto i te Atua, i roto i te Mesia, ʻaita te haʻavāraʻa e riro e parau peʻapeʻa nō rātou. E parau ʻoaʻoa te haʻavāraʻa nō rātou. Nō te aha? Nō te mea, e au ia rātou, nā rātou e haʻapāpū i mua i teie nūmera tō tātou, haʻapāpū i mua i teie ao tō tātou ē, terā Atua tā mātou e haʻamori ra, e Atua maitaʻi, E Atua here, e Atua aroha, e Atua parautiʻa, ʻo tē ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia maitaʻi i roto i tōna oraraʻa, e ʻia ora i roto i te hōʻē ao ʻāpī. Terā ia tōna auraʻa, tiʻaturi mai ra te Atua ia tātou pāʻatoʻa, te feiā e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie poʻipoʻi, tiʻaturi mai ra te Atua ia tātou, nā roto i tā tātou māʻitiraʻa, e tā tātou parau tātou, e tā tātou faʻaotiraʻa, hia tātou e hōroʻa i tō tātou reo. Mai te peu ē, ʻo vai tā tātou e peʻe, ʻo vai tā tātou e māʻiti. Tātani ānei, te Atua ānei? ʻO vai paʻi tā tātou e faʻahanahana, ʻo vai tā tātou e faʻatiʻa. ʻIa tae i te taime e ʻite ai te Atua ē, tē vai ra te mau taʻata i Tahiti nei, Pōrīnetia nei, tē hinaʻaro ra e faʻahanahana, e amo i tōna roʻo, i mua i teie haʻavāraʻa. ʻUa hanahana te Atua. E noa atu ā rā ē, e ʻere pauroa tē hinaʻaro ra. E matara mai hoʻi te mau puta. E matara atoʻa mai te mau puta. Nō te haʻapāpūraʻa ē, tē vai ra hoʻi teie taime, terā ia tōna auraʻa, mai te peu ʻua ʻite au ē, teie Atua e Atua maitaʻi, nā roto rā i tōʻu oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē faʻaʻite ra vau ē, e ʻere ʻoia i te Atua maitaʻi. Tē riro nei vau i te reira taime e aha? Ei taʻata tē turu i te tahi ʻē, e ʻere rā i te Atua. Voilà. ʻOia, mea pāpū maitaʻi te ʻorometua, e te tahi hiʻoraʻa nō tātou atoʻa paʻi i teie mahana roto i te oraraʻa i pae tino nei. ʻAita paha tātou e pinepine atu, mai te peu e faʻataehia tātou i mua i te haʻavāraʻa a te taʻata i teie mahana. Mai te peu ʻaita ʻoe e rave i te ʻohipa fifi, ʻohipa ʻino, e haere ʻoe mā te hau. Mai te peu rā ē, ʻua rave noa ʻoe i te tahi ʻohipa tei ʻore e tiʻa i mua i te ture a te taʻata nei. Huruhuru te ʻāʻau ʻia haere ʻoe. Teie nei, ʻo tē rave i te mea maitaʻi ra, manaʻo nei vau, e haere ʻōna mā te hau. ʻAita ʻōna i ʻite e fifi ra, e ʻua hape ʻōna i mua i te ture tā te taʻata. E aha atu ā ia i mua i te ture a te Atua. Teie nei, ʻua hōroʻahia mai teie puta te Pīpīria, ei ʻaveiʻa, arataʻiraʻa ia tātou, i teie atu mahana e tae atu i te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻo tē peʻe, ʻo tē haʻapaʻo i niʻa i te parau nā te Atua ra. E haere roto ʻoia mā te hau. E te tahi atoʻa paha manaʻo te ʻorometua, nā teie mau parau, mai te Tenete e tae i te ʻApotarupo, ʻo ʻōna te puta e heheuhia mai i te taime haʻavāraʻa. ʻUa ʻite ānei ʻoe i teie parau, ʻua faʻaroʻo ānei ʻoe i teie parau, ʻua peʻe ānei ʻoe i teie parau, e reira ia te utuʻa e hōroʻahia mai ai. ʻIa au ia tā ʻoe arataʻiraʻa, ʻia au tā ʻoe faʻaotiraʻa, ʻia au teie puta e hōroʻahia mai. Nō reira, ʻaita tātou e vaiiho atu i te ʻore. E parau nei tāua i te parau nō te tiʻaraʻa atu i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Mea faufaʻa hoʻi te feiā e māʻiti ia Ietu e pāruru nō rātou. Nō te mea, ʻeiaha tātou e manaʻo ē, nā roto i tā tātou haʻapaʻoraʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i teie ao, nā ʻō ra e tātou e nehenehe tātou e tiʻa maitaʻi i mua i te haʻavāraʻa a te Atua, ʻaita. Nō te reira Ioane e parau, ʻia hara noa hia atu. Haʻamanaʻo i te tiʻatō o tā tātou nā ʻō ra. Mai te vai ra paha te reira nātura taʻata e manaʻo ra e nehenehe ʻōna e tiʻa i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Terā rā, te reira mau taʻata, mau taʻata te reira ē, e manaʻo rātou e ō rātou ʻia tae i te hopeʻa i tā rātou e ō. E te reira te mea e haʻapaʻo maitaʻi. Te taʻata rā, e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, mā te rave mai ia Ietu, ei ārai nōna, ei pāruru nōna, mea pāpū maitaʻi te reira taʻata, e ora ʻāpapū tōna i roto i tōna oraraʻa. E nō te reira mea faufaʻa nō tātou i teie mahana i roto i tā tātou haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua, ʻia faʻariro tātou ia Ietu, ʻoia aʻe ei ārai pāruru nō tātou. Pāruru. I mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Nō te mea te haʻavāraʻa a te Atua, te Atua atoʻa terā e haʻavāhia ra. E haʻavāhia te Atua, i mua i, e aha te auraʻa terā parau e haʻavāhia te Atua. Nā roto ia, tē tuʻuhia nei te Atua i mua i teie nūmera e haʻavā atoʻahia ʻōna. Teie nei, ʻo vai tā tātou e māʻiti? ʻO vai tā tātou e parau ʻua tano? Nā tātou te reira e hiʻo. Nā tātou. ʻIa au i tā tātou māʻitiraʻa, ʻia au i tā tātou faʻaotiraʻa. ʻOia mau te ʻorometua, nō te mea tē pari atoʻahia ra te Atua. ʻO Tātani e pari nei, e faʻanahoraʻa tiʻa ʻore tā te Atua. E Atua haʻavī, e Atua ʻino, e aha atu, teie nei, fāriu mai te Atua i niʻa ia tātou, niʻa i te taʻata tāna i hāmani. E aha tō ʻoutou manaʻo te parau tāna e parau ra? Tē tano ra ānei tāna parau e parau ra? Mai te peu ʻaita e tano ra, nāhea ia ʻoutou i te haʻapāpūraʻa i te reira ē, ʻaita te parau a Tātani i tano? Nō reira, mea faufaʻa ia nō tātou i ʻite, e ʻere te haʻavāraʻa a te Atua nō te haʻamehameha i te taʻata. Teie haʻavāraʻa, nō te haʻapāpū noa ra ia tātou ē, ʻo vai te tumu o te ʻino, e ʻo vai te mau tōtōāraʻa i roto i teie ao tō tātou, nō te mea, ʻua huri pauroahia te reira i niʻa iho i te Atua. E te Atua. E nō te haʻapāpūraʻa, e ʻere te Atua te tumu o te reira, pauroa mai nei Ietu i roto i tō tātou ao, haere ra i niʻa i te tātauro, pauroa i roto i te hāte, taʻoto i roto i te menema, tiʻa mai nei, hoʻi nei i te raʻi, e ʻua fafau mai ia tātou ē, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. Mea paʻi tei Ietu i hoʻi mai, ʻeita teie ʻino e faʻaea. Haere noa ʻōna i te pūairaʻa. Nā te hoʻiraʻa mai a Ietu, e haʻamau hope roa i te reira. Faʻaea e tātou i roto i te hau, i roto i te tīaʻiraʻa i taua mahana ra. Nō reira, ʻoia te ʻorometua terā haʻavare tā te ʻenemi, tā te ʻōfī paʻi haʻavare i niʻa iā Emma. Niʻa hoʻi te parau, ʻaita e tano tā te Atua. ʻAhiri ʻōrua i te faʻaroʻo i terā parau paʻi tā te Atua e ʻamu ʻōrua ra e pohe ia. Te parau ra, ʻaita. Te tururiraʻa paʻi a te ʻenemi. Te parau Tātani. E pariraʻa ia terā tā Tātani, e parau, mea hape tā te Atua, tāna ia te mea tano ai. E taua haʻavare ra tē vai noa nei e tae roa mai i teie mahana. Terā parau tā Tātani ē, e ʻore ʻōrua e pohe. E riro ʻōrua mai te Atua ra te huru. Te reira tei roto, te reira Tenete pene 3. E ʻia tae ʻōna tāua i roto i te puta ʻApotarupo, ʻia tae te taime e pō mai ai te ʻoire ʻāpī o Ierutarema. Tei niʻa iho te feiā parau-tiʻa. Faʻatiʻahia mai ai te feiā hara, te reira atoʻa Tātani. E haere Tātani e haʻavare i Tota i Matota. Haere ra e parau ai ē, nō tātou terā ʻoire. Haere ana e ʻāharu. I te reira taime nā roto i te Pīpīria, e maʻiri mai ra te auahi tōhiri mai niʻa mai, mai niʻa mai te reira. Mai terā auahi tāorahia i niʻa iho iā vai? Iā Totoma, Tomora, mai te reira atoʻa. I reira ia tāua e ʻite ai i roto i te parau, terā parau tā Tātani e parau, e ʻore ʻōrua e pohe, e aha te hopeʻa i ʻō? Te taʻata e parau e ʻore ʻōrua e pohe, e te feiā i peʻe. Rātou pauroa. ʻUa pohe pāʻatoʻa. Rātou pauroa i roto i te reira taime. Te parau ia nō te pohe mure ʻore. E taʻa anaʻe ra tāua i roto i terā roaraʻa taime, mai te puta Tenete tae i te puta ʻApotarupo, e ʻore ʻōrua e pohe, e riro ʻōrua mai te Atua ra te huru, tae mai nei i te puta ʻApotarupo pene 20, tē parauhia mai nei ʻaita, nīnā-roa-hia aʻera rātou i te auahi, e a muri noa atu. Nō te faʻaʻite noa ia tāua ē, hōʻē anaʻe taʻata tē rē nei, i roto i te oraraʻa, nō te reira te Atua haʻanaʻo. ʻAita te Atua e roaʻa i te poropeta, ʻaita e roaʻa i te taʻata i rāmā. ʻAita te Atua e vare i te haʻavare. ʻAita. Haʻavare noa atu ā te taʻata, e vare ā paha te taʻata, mai te Atua rā ʻaita ʻōna e vare. Te haʻapiʻiraʻa tumu rā nō te poʻipoʻi, parau nō te faʻautuʻaraʻa, faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ia tātou ē, mea faufaʻa te parau nō tāʻu māʻitiraʻa, nō tāʻu faʻaotiraʻa, hia vau e hōroʻa i tōʻu reo, ʻo vai tāʻu e faʻahanahana, ʻo vai tāʻu e ʻārue. ʻĀrue. ʻIa fāriʻi vau ia Ietu, ʻoia te puna o te ora, eʻita vau e faʻautuʻahia, ʻia tae i te hopeʻa. ʻIa ʻore rā vau e fāriʻi iāna, e tae mai te faʻautuʻaraʻa iāʻu i tāʻu i ʻimi, tā ʻoe ueue, tā ʻoe e ʻoʻoti. Nō reira, nehenehe te Atua e tauturu mai, ʻia faʻaitoito mai ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie hopeʻa hepetoma, i roto i te tāpati ʻāpī fā mai nei i mua ia tātou. Mai tā te parau nā te Atua e parau ra ē, e teie nei tē vai maori ra te faʻaearaʻa o tātou te Atua. ʻO te ui te faʻaearaʻa o te Atua e faʻaea ʻoia i tāna ʻohipa. Mai te Atua atoʻa ra. E rohi ai te faʻaō. ʻA rohi ana i te faʻaō i roto i taua faʻaearaʻa. ʻO te maʻiri noa atu tātou mai te tahi pae i te faʻaroʻo ʻore nei. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻia tauturu mai tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa, e ʻaita atu e taʻata ʻē atu ʻo ʻoia te tumu e te puna o te ora. ʻO Ietu anaʻe, e faʻaitoito anaʻe i te ʻatuʻatu i te reira, e tae noa atu i te hopeʻa. Pure tātou i te Atua. Māuruuru, māuruuru te ʻorometua. Te Atua, tō mātou Metua here, e haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i roto i te haʻapiʻiraʻa tā mātou i ʻite mai i te roaraʻa o teie hepetoma. Tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou ē, ʻaita e faufaʻa nō mātou ʻia tarai i te tahi mau ʻēʻa nō te haereraʻa ia ʻoe ra. ʻO ʻoe rā te ʻēʻa, tā ʻoe paʻepaʻe nā roto i tā ʻoe parau. E tō ʻoe ʻiteraʻa, e tō ʻoe faʻaʻiteraʻa ia mātou i te poʻipoʻi ē, tē haʻapaʻo nei ʻoe i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E ʻua haʻapāpū atoʻa mai tā ʻoe parau ia mātou ē, nehenehe atoʻa mātou e faʻaau i te ata pohe, e te ata pōiri i roto i tō mātou oraraʻa. Mā te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou ē, e hiti ʻahu mai te mahana ʻāpī nō mātou pāʻatoʻa. Tauturu mai ia mātou i te ʻatuʻaturaʻa i te parau o te ora mure ʻore. Faʻaitoito ia mātou i te faʻariroraʻa ia ʻoe ei pāruru i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Tauturu i tō mātou faʻaroʻo i te auraroraʻa i tā ʻoe parau. ʻIa nehenehe teie parau e faʻatupu i te fānauraʻa ʻāpī nō mātou i te mau mahana atoʻa. Te Atua tō mātou Metua here, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai ā ʻoe ia mātou, ʻo ʻoe taua ora ra, e taua ora ra, tō te taʻata ʻia māramarama. Tauturu mai, e māuruuru ai tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia mātou i teie poʻipoʻi, i roto i te hopeʻa o teie hepetoma. Te taʻata e fāriʻi ia ʻoe, ʻua maitaʻi ia i raro aʻe i tō ʻoe maitaʻi. Te taʻata e pātoʻi ia ʻoe, tei roto ʻoia i te faʻautuʻaraʻa i tāna i ʻimi, e tāna i faʻaoti. Tauturu mai ia mātou, ʻia māʻiti mātou i te ʻāpeʻe ia ʻoe, mai tā Petero i parau. E haere tiʻa mātou ia vai ra, tei ia ʻoe ra hoʻi te parau nō te ora mure ʻore. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru.